Audio Jungle. Hüsnü tuğlunay, yüzü hoş çıray.
Сахинов Шушлатопыға көрілген алғышла. Ассаламу алейкум, дәсіғіні кәң, әмісігі тәң. Ош қойдыған оғылы ба, қызылгілді қызы ба. Аты бауа қалдырған тарихлады ызы ба. Чоңына келіп салам деген, бұл ақланы балам деген. Әткен чайсыз күн өтмеген, арман қылып түн өтмеген. Ұрпадатыны сақлыған, бір-біріні сатмыған. Әмге қылып кәшкіче үйді ұқылап ятмыған. Жігітлері палвандек, қызыры гүл жанандек. Қой сорысаң ат берер, бір-бірін мәрт келер. Күйоғылланы хан деген, келілләні нұр деген. Әжайып бір мәлетміз, Ататүрк ұйғыр деген. Еркетмін қызылы. Гамунар бусу вообще. Гамунар, хапмайсай, яма ролига кіргетіп ма әмді. Хат параңдав атмаға ми, халықтың ешрамайсай юғалағын әмді. Юғалағын рас әмді, халық мейімді қошылды. Бір чамақ чеп қойалы, Гамунар Тұрсона. Ассаламу алейкум, қыметлік вақтыны аймастын, соғны соқ деместін, бізні чықармай естін, сәнетні қадірлеп. Коммунар Тұрсыновның Илхан Бұлғы намуық еке кешілік еген тамашы бұларға құш кәпсілі! Ялқынча Нұра Худо! Дөп күзірсе, азырсе чықмаш керек тұқып еге. Қанық ма азыр чықмаймы? Мен әнді мана тоқтап бір шиір ет айтыға вақ чықпайды. Ой, мен сүрприз чықай деген сенің шиір өрімні кей-кей-кей оқып мы, зеріктет мы, өзім шиір яздан бұл кәттім азыр. Шиір яздан бұл кәттім? Любой тематик берді, любой темің шиір чықайды ма, мақаду, мақаду. Любой темің ғай? Любой. Қарғынаның залды шүнчелі көзел, омақ, ұйғыр, қыздыр, бамы ма шықпайды? Қызла, бамы залда? Құш қызыла тоғырып кетіп ба қынаға? Қызыла тоғырып ма, мана қара тыңшамына қошты шерліге. Түнігін чалық қызыны көдім, сөйіменттап ұқызға чапаштым, ұқыз шытмай ақысыны чақады, ақыс келмейді, тамғы чапылды! Ей, мұш шер ма? Ә? Ақыс кеп тамғы чапылды, ә? Апс кеп, апам вақырды десен шер болмайды? Ә, қана қош кеш. Шер деген кішкен бір нормальны, нормальны болыш керек шер деген. Адамның жүрдіндек-дек. Мәселен, шер деген бір йоқ нәрсіне ешін керек. Например, тамадыла тоғырлық шер йоқ. Тамадыла тоғырлық шер. Язмай азыр, нақаду. Нақаду? Нақаду. Әмәне, тамада. Аха. Күнде жүрміз тойлада тамадыла. Тамадыла жүрміз күнде тойлада. Анда-санда юбилей, сүннет той. Күнді жүрерімз мәнді тойлада. Ялқын жау, бұл сән өзіңді тұт. Өзіңді тұт. Сәхімді мән қалай. Ян бір шиыр ба? Ян бір шиыр? Яндым тоғырлық ол. Қызыла тоғырлық? Яш қанды біз. Яны ақыс кеп, там бұл чапы. Я, бұл ай чапылмайды ол. Қарай. Біз чалық қызыланы көріміз. Күгенді кейін көзімізді қысымыз. Ақыс кегенді кейін көзімізді қысымыз. Бұл шиырыны мен абаке. Көзіні қысқан бай болады. Әлбәтті, қамылар азыма чықасам шеріне, нақады чықыре бірмә. Бүгін сенің топоңын чықады, күтібің чықады да Елхан бұлығы деген бір чауықан чайып қосылы бірмәді тамашы олы. Әнді, әнді, Елхан, тұшты кіркен. Мән кіркен дейме әнді? Әнді. Шері батта, шері дейме. Ой, болды, шерім, болды, болды. Иде, последний шер болды, башқы шер етмеймін. Кіргетуді маяққа, мән шықты маяқты, кіргетмен маяққа. Ой, бардыған еріңге пейчаман етіп ал, қолдырығы, Ялқынжан бұн нәрсін түтіп алды, кіргізден жүр. Ялқынжан, Нұра Худо құбыр шағақ жеп қайайлы. Әнді мана, азыр хүрмәтті кәсіпкерін ашыла, Илхан Бұлғы намлық топламны тоныштырып өтті. Шу топламның ішінде ке, балылық дәврім өткен, әжайып бір таң бағырғы жайрашқан, анамның кіндік кені төкілген, ачын оқы тоғырсыды бір шиырын оқып берей. Анам жүті ачын оқа. Тағылық мақан, әтрапыда ешіл қарағай. Бұлақладың хасыл болған сүйісізік сай. Анам жүті гүзел мақан, әх, ачын оқа. Ер езіде бармыз ады, сәнді гүзел жай.
İlya Bəxtiya, Mungluq Baqi, İzlər Qalqan, Parxat Davud bu izini naqşıqı salgan. Qışlığı bar, əcayib bir, güzel bir bağdır. Şu bağlada şapın boy, sazını çalgan. Barsan əgər şu izğa qaytdın kəlməz. Körmügicə sırın onun hiç kim bilməz. Açın oqa, güzel makam, tarihti bay, anam jüti, jürügümdün mängi üşməz. Әнді үзанла көгендік бүгінгі концертімізіне үзәмнің кіндік кенім төгілген шүнчілік бір әжайып бір жұт, ават жұты. Ават жұтының бағыларыны күйіліп, нақшы білен башылдық. Хәм анам жұты ачын оқа деген мысраладыма шу бағыларыны күйіліп өткендіқ. Әр қандақ бағда бір ашық бұл-бұл болды кен. Қызыл гүліні күтіп, ашық бұл-бұл сайрап өтірген. Әнді Тұрған ака Заитовның ярдымы білен бір әжайып видео материалыны тәйірлеп келдіқ, әнді өзі келеме қалды бір үшілі білен. Ашу еңілік сіләнің дықтыңлаға ашық бұл-бұл. Aşık buldum sayrar iken esli gende yarını Lekin şu yar anlayamazken şu bulbulun zarını Men mu eşu bulbul dek aşık bulun Mən muhabbətnim zarda Mən muğirib bolğan mən Qızıl gülüm, mən seni Qaysu bağdim izdəymən Yarım səndin Başqını əndimən, söyəlməymən Qızıl güllə, işidə Ən güzli sən idin Muhabbətnin otuda Çatın sen güzel bağlağa kaytkın kiler sen bilen bülle jürgen çağlağa nakşamda esleymen sinimen Қамынар тұрсын, осыдан қызғын алқышым ба. Үрмет қамашымыз ба, бүгін мұшы сәхнеде елілген Нақшыбаның барчы сөздеріне Қамынар Тұрсынов жазған. Шынан үшін үрметтік тамашымыз ба, әзір мұшы сәхнеге шыққан инсанның хабарлаш алдыда залда отырған тамашымызға бір сұрақ қойған болсам, Россия эстрадасының примадоннасы кім ол?
Алла Пугачева, Друстейсле. А что Алла Пугачева, Эрхачан Бельсанла, Енада Максим Галкин Лежердо. Базно, яркий аштак дует ба. Кепума, Бельмейдрансле, аштак дует, базно, яркий аттаба. Уа Боса, Гуля Ниязова, Акимжан Турсонов, Сенкасган Акшанла. Gelse hoş haberin itidi. Meyli oğul, meyli oma kız olsun. Hayatını biz gibi kızlar itidi. Benim kızım, benim oğlum, balam deydi. Yakşı oki, çoğunlağı kıl, salam deydi. Karısoğda biz talağı karanmaksak, sikiyin, üstü bişim.
yalan deydi. Ata ana bizge birer muhabbetli, bizge daim tilep öder salametli. Ağrısımı hiç kim ki bilindimey perzen için tartı deken cepa denli. Biz yaşayımız atanının jürgü de atanını kadirleyli, hürmetleyli, methileyli tirgü de. Тамашабыллах, бүгінгі қамдар ақамның ұлхан бұлғын амлық екі кешілдеге құш кәтсі. Шындақла қамдар ақаға көптің көп рахмет етіміз. Қамдар ақымыздың артысыда маштақ чоң сәкінеге чықатымыз. Мұшы концертіні дәп, армейдімі кешкеген бір ағаның бәтті қарсы елін ашақымына дөйл ақылмын. Ola metaforla Kız ağaç gidiyor
Адаш, ну, уж камнар акымыздан артысты звезда болып кеттік мойчо. Ой, шум деген ау, шум сақына чықамыш. Шу, әбейен, концерт башламай, дом культурның аты тұрмаң бұл? Ха? Бір қыз келді. О, күзен әмесі бұл сен? Жұрайлы қыз. Пуцы! Ой, ой, ой. Жоқ, жұрақ кетсем, ең кешім кеп. Пуцы! Ой, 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 немдеді аңды, номерін алдың ма? Япы, қапығын тұрып қардында, ей қыз мен, пуцы кеме. Мен әкірем тұрлығы күтілдім ма? Үзігі дәп бәндім ма? Кен? Дезінде, мен үйінің чоң оғылы атак. Мен оғыл бала, көздей ма? Ә, я, я. Сарамысы? Өй, одас тверенім ол. Кені көріміз, чөмелі операциямыз қанақ олады кен. Ой, чүмілем, ой, чүмілем, жүрім чүмілем. Мені ташлап кеттің ғой, чүмілем. Нан ұғақлар еп кететтің ғой, чүмілем. Ма, сазанғыным дейме, сазанғанды. Сәвір құлан, сәвір құлан болды, сәвір құлан. Сіләмі сәвір құланды. Ояқ шүмілдіке қолымызды кәгіні қылдық. Ұғы дүния өтіп кетті әнді. Әнді сәк Ақ көңіл, іштілен ақ көңіл адамның ұшырыш жек, көріміз. Өй, қойсаған. Қойсаған. Құптым, бұрлық еттім, е? Астановқыды болған вақия. Әй, шақымғат деген сәнің? Ә, мән? Саңа ялқындың, қавандың ялқындық салам. Әй, қай салқын? Әй, ауыртып, түтінші көрсізге. Әй, тоқтығына, тоқтығына. Нөм тұқтығы ма қа? Атерка. Атерка пакыз ма? Пакыз, новый, новый. Қайсыды о, есім түшіме ауды? Үшінші күрсі жоу, универдіке, универдіке. Универдіке? Ә, универдіке. Ә, болды. Қайсы күн о? Көріміз, әрияның балары әр түрлі күріз қылды кәдейді. Американың баларының күріз қылшы. Very much, very much. Money, money. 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 Money, karma, money. Money. Money, gani. Hey, happy birthday. Thank you, thank you. Happy birthday. Thank you. Andy, Rasyan'ın balarının gruz kılışı. Oh, братан. Ты что там принёс на день? Да, принёс, братан, там мало. Давай, ложи в карман. Братан. Где остальные? Братан, там пацаны не смогли там. В смысле не смогли? Братан. Пусть завтра будет нормально ходить. Братан. Все, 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 братан. Энди, өзіміз нам алатының баларының грузы кеше. Эй, шелем! Ой, шо! Өрімен, өрімен! Ой, ба, өрімен, ба, ба, ба. Ағын, ағын, шелем! О, мен ана. Қағым жоқ, ағын, мағай шығамын. Йоқы қалай. Эй, Құрметті тамашылыла, әміміз біліміз мүші, еркетке астанавқыла сеніліп, маршрутты маңыды дауытыды. Әгер ашы маршруткіда, камнарақа отағымыз қанақ болады ке көріміз. Құрі мәріз бәне, кейінгі біздің астанавқа бұлан лазым көрсі өтшіміз. Құрі үшінің қалға басы мәрхәмет. Ей, қыни сәндікі ғұрур, ә? Қыни сәндікі виждан, виждан. Үйғыр Әлемгі тонылған, бұлалыназым көтсіқ кәлді ұқ деп демем сен? Ә, ұлық, шайыр, язғычи, әлемгі тонылған, бұлалыназым көтсін өт кәтті ұқ.
Әнді біз мұсылман халық болғаннан кейін біз құран еткенде қала сойымыз, қой сойымыз. Егер аш күндерін қала емес, қой емес, жыра сойғанбыз қандай болады екеніміз? Я адаш кек кек. Тұса мұны. Тұса. Мә беріп біші боғызға келе, е? Мә мақұлдар. Мә кетті боғылдым. Бұл болды. Е, дисаман біші маяқта емес, маяқта. Маяқта. Адаш, мұш білемсе, бір жыл мабайында амшы армия жүріп бауы, мұш ауат жұртымны, ауат халқымды сегініп, Камаракам мұш ауатқа деген аштықтан шап, Камаракам сегініп бәді дегені. Мұш Камаракам бір түсірайт күші асан бұл. Мұш Камаракам аяқ шықа өткен осан. Сәм әрхамет. Камаракам Камаракам Адаш, сұрайт шырат керек. Эй, қалжыңмай тұрғын ей? Е, нормал тұрма ғо? Мен саған бәс адаш. Мұшы үрметтік мамашылла, біз өзіміздің ұстазымыз Камараканың бүгін ек кетсіге құрқыл кәмдіқ. Аз болсын деп, өзіміздің Камаракаға 5000 теңге. Камарака майдон. Аз болсын 500 теңге. Адаш, адаш тоқтап, 50 теңгелік па мен? 50 теңгелік па? 50 теңгелік. Екен. Аз болсын 50 теңге. Тоқтап тұрғанда мен 5 теңгелік өз. Сөйлеп жүріп ек бер. 5 теңгелік? 5 теңгелік. Ә, кесе 5 теңгелік. Аз болсын бала қазан ұшым рәкесін. Қалайым қалқабай командасы. Қанақ отырып атсыз тамаша болды, кейбетіңіз қандай? Бірінші концерт болған екен, кішкене болдықшылар болды екен. Сізді жақсы дәмеліп қайтсаңыз болды. Мана қазір шәкірттеріміз алдында өнер көрсетті. Мен өзімнің мұша арманым бар. Әр қандай шәкіртім мұша ана тілін жақсы білсе, бір-бірімен ана тілді сөйлесе деген арманым бар. Ана тілді біз өзіміз сөзімізсек, келечекні әвлад үшін көзімізсек, ойлынайлы, келечекті кім болымыз, ана тілінің қадіріне біз білмізсек. Өзгі тіліні қиырындашыла үгінайлы, бізгі асам, яке қиын болсын мәйлі, ұмытмайлы бірақ досыла ана тіліні. Өзгі тілді өз арамыз сөзімейлі. Өзгі тілді өзгі білен сөзді шейлі. Шынды иніқ, болу декен оның пейлі. Ішкі ұйғыр сөйкбәтлішіп қалсақ әгер, өз арадыз ана тылда сөз шейлі. Байлығымыз, бізгі ана тылымыз. Ән қымет тұр, оны әмі әміліміз. Ана тылда біз өзіміз сөзімізсек, пұшайманға толып кетер біліміз. Құрып адет, сәннәтіңіз ақлаш керек. Атып ова үмітіні ақлаш керек. Бір-біріге аны тылды сөздейдіған келечекке ұйғыр деген әвлад керек. Ассалаумалейкум, бірге өзі. Хей! Ассалаумалейкум. Ұйғырымның оқланыры, тарихларда үшкен сами, батыр балбан әждақланым, біз әвладыры, біз әвладыры. Байлығым хош келуғам, Ата бұл фамырыз қылған, әсірлердің әсірлерге сақланған, әй! Янымда мәйді сақлынар, кәсі аттылар, әш мәді үзлері, олар етқан сөзлері. Әні бұлан дәк, садыр баван дәк, болса дәймен ұйғыр оқлан дәрі. Ата бұл фамыр, бәзіні бастан оқлан дәрі, ұйғыр қатымды оқлан дәрі.
Qalan uyğur xalqının biz oğlanı Rəqiblər qəbul sunmıqa Xəlqini qorqan oğuzxan Numusini hiç qaçan yərgə qoymıqan Yadımda məngi saxlına Cəsir atılır İçməni izləri Ular yıqan sözləri Qini boğanda Sabir bağlanda Bolsa dəymən uyğur cəkətləri Anda boğanda Topağa kemde köp rahmet. Uyğur oğlanları degen naqşını anladım. Haqiqatan bəzi bir günləri şundaq uyğur oğlanları bolsa degen armanı qılğan bolsaq, bəzi günləri şundaq uyğur oğlanlarını qaryanın qoyduğu verib əsləydigan yəqin kim qalmış kim. Bu şundaq günləgə yetgen uyğur oğlanlarım mı var? Lekin əfsus yetərmigan. Oğlanlarımızda. Ahiretini biz oylamayız hiç. Dılgı imanını sormayız hiç. Esli bu dünya yalgan bu dünya. Mengülük geçkin yaşamayız hiç.
Әрқашанда отаным деп жазатын ақындардың қолдарында қалам болсын. Аспандарыңыз әрдайым ашық болсын, жүректеріңіз мәңгіге ғашық болсын ағайын. Жалғызым сынан саған
Video klipler içerisinde parmağım kaldım. Bana bu şu hazır köyden bu oluşuna gerek. Aşık Jurek diken video klipini biz birinci çeken. Bana bu şu video klipini çürüşte bana çoğun yerden köstük, kollab, kuvvetler, bağ, nersin tükken 30 okul kampanyamı bir çavak çık koyan bu sanılarım. 30 okul kampanya bir çet tutup kaldı. Hani ben Jurek efendi bir malak yapmış olab, oran bir oturdu. Hani keçim sorayımız. Әнді дадамның бір армыны бачуң, Поли Чудес деген программы дейін, қойпа мәйін көрді. Ет кәкім қат язды, бір кәкім жауап ек. Неужели я күкіз дадам донмайды дейін? Кейін дадамын дедім де, әнді дада ашым, я Поли Чудеске сен шақамса ешкім? Мен Поли Чудеске ерге дейін кілмедім. Оғыл балым бәлсіме де, дадам ашап келім, Поли Чудеске. Камонардан тартсы, мен камонардан тартсы, мен дадам. Дадам, туған күніңіз білен, шынжырек тәбір кәйбі. Дадам, бұл де, ұғыдық ма? Ек, үн кей. Дадам, бір микрофон, келет десет оңара. Ең ұқ ма? И мы начинаем капитал шоу «Поле чудес» и супер игра. Финалист нашего конкурса, гость из города Жаркент, Касымжан Набанов. Надо, надо, «Поле чудес» к самому уровню эмиграции, что ли? Банка. Какая мне нужна? Ну ладно, супер игра, внимание, вопрос. И, короче, вопрос, вопрос, демей бы, сен дадам ком? Халыган, халыган, бешерді де. Халыган бешерді де. Абы гэді. Абы гэді. Е. Е. Ди-дам-дам-дам-дам. Е ба. Уа. Энди, әсіне полючудесіна комған, просто сен дадам үшін бірінші әрдетік ән соғыл бөл қатып. Турун батлы бутаяк. Азыр юк бутаяк. Хайкан түште. Барабан бекершин қалмай ма? Вращайте барабан, уважаемый Касымжан. О-о-о! 50 на 50. Ичмар баламдар көрді десе. 50-50 деген болмайды қара. Нақылайды. Зуууу, бекіртіңіз, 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 бұны бәкіртіңіз. Приз. Қотапқа, қотапқа, приз түрпісін. Приз түрпісін, бұрын бақты ұлдайық. Азыр, ең ұлдайық. Қайкен қақтайық. Қой,
Правильно! Пожалуйста, черный ящик сюда. Тот. Итак, уважаемый Касымжан, я вам предлагаю $100, и мы не открываем этот ящик и не смотрим. Мен, мәсәлән, сән булам ду. Бля. Мен җирдә яхшы ящик торган сечән ягынын бар. Я, сечән кабел мәсәлән, сән булмый ду. У синең белән бөлешмәй ду. Приз или деньги? Приз. Я удваиваю ставку. $100. Ай, бабла, скажи сын пешку. Сценарием бузма, да ты прямо знаешь, что было. Да ты прямо знаешь, что было. А ты мой друг, да, мужик, как это, да? Я могу мой мальчик, как же. Итак, я $500. Приз или деньги? Приз. Приз. И мы открываем этот ящик. Грузный спрей. И на. Халф кисло. Буду наро. Лишь кто это салдыган печенье? Лишь кто это салдыган печенье МС. Тогда, остался. Вы чич полонс. У мирс. У мирс. У мирс. Оставил. Вот рядом микрофон вам видно. Вот рядом у нас, да? Я прямо вешу тоже плохом до вот не буду. Черный ящик на мечтен мигз бега как шмели вермятлик из кирдашла урюгден мигз затапляк. Нестер кетен тут сэкнде да. Хасымжан Наманов на неверси. Шахабас Хасымжана. Thank you.
Махабас, әмді сән халықты өзің тоңыштыра әткен болсаң. Менің етім Сахабас, Бағатта тұрумен, Қасым жасына өлсек қамдарына болумен. Күлді мен, дадам білен, үйден үшіп қылумен, Чоң білен, теншілді чемпион болумен. Чемпион болмен дейді. Сахабас, немешке чемпион болса? Білмеймін. Етімді немешке Сахабас деп қойды? Білмеймін. Ана болса даданны сәхнеге шақырып, даданнан сұрап бақ әлі. Дадысы деген басқа бір шығатынсың яна. Коммунар Тұрсынов сәхнеге шыққан болса. Сол қойып айтайын мен саған. Шахабас абай халық өзін тоңыштырғанда чемпион болмаған дейді. Немешке ішкен сол, немешке ішкен Шахабас деп қойды. Мен бу оғлымның етіне дүнияның әнші дүркін чемпионы Юғыр нахиясын шыққан таланды спортсмен Шахабас Камеков оқшаш спортсменлардың досым деп етін Шахабас деп қойған. Білмеймін бірақ біздің семьяның спортсмен шыққан. Құра, яман жоқ, яман жоқ. Мектепке өтетін бұл? Мектепке өтетін бірінші күні бады да мектептен қайтып кеп сұңғысын еді. Аяқ кемін аяқ еді. Да-да деді, неме? Сен үшкісі оқы қайтыз әдеген, 11 жыл оқыш керек кен қода жүрді. Яман жоқ. Мектепті оқытыла жалпы деген кейіп кетті. Мен Рушан ақылайым әм? Рушан зүрін бұл бөзен қағын әм? Үйетті, сап, қонысы бар, өрін, әлемдейсі. Еуден бір күн Рушан амамында дейді, мен сізге 10 мың тәңгі берей. Шахабасына зүрін бөзіңіз беркенің әм? Мен 20 мың берей, өзен беркенің әм? Исам Шахабас дөрін, бұл дейді ада 5 мың тәңгі өзен кәте өрей. Шахабас Қасым Жана! Әй, Шахабас, жүгесен, апаңның кеші қыпа? Сағысын кеші қолмай. Тұлған күніңізден дада яндыр қейтін. Тұлған күніңіз ұмарек бұсын. Мана, дадам, ішкіміздің кәсіпі оқшымызы ма? Ашу кәсіпімізді, өз кәсіпімізді. Гайы бір әрекетлеріміз оқшады. Мәселенген адам ровы деді, жинайетші білен әрізден күшінден алдып отырды. Қағаз толтаған болса? Кто прав, кто не прав. Мен үшін құнның қағыз болып тұрмаз. Кто прав, кто не прав, келді айоқ және деді. Оны қатылым жүшікті деп жүр. Дадам, алты аяқлардан елтіған болса, мен күнті аяқпен, мектепен басып жүрмін ағызды. Әнде, хайат деген сұрақтар бір қызық тәйіндегі толы кем, мұшыл адамның, ойлаймен де, өзімен де, дадамның бір ішті, ішіне уақыты, Итқан ашысы мұнда болған болшы керек. Советский Союзлада елді машын аз. Вообще, қанды санда өтеді өк. Мұнда ашы қан болшы керек мұнда. Елдіңға қара кетшәм күндіз өтті ватыды менің яшылым деп Итқан болшы керек де. Мана мұшы пастайын мұшы қақшына аңғанда Алматыды кеп бір қызы бақиында үзім өміш көз алып келді. Мұны Ялқынжан Нұрақынов деген мана баштыратқан балышкіміз Нұрғылдыған мұна вечеринкілар еппамыз, Нұрғылдыған концертлар еппамыз шығы қызы бақиында бұл болды. Бірдірі рейк стерилдіргетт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 ірг
сиваған шында ялтын жашқыны кеше келіп бұрын юра как тебя зовут а он ля ты да пропусти ко мне наверное сен екі кім ол десем рус бесті оны деген ол десем ата рустан оны қарғанда бұрын бұрын әмал қайсы жаққа кетсем жолымда қарап деді оны киімін білемін десем это другой стиль қазақ стиль десем рэп стиль деді бопты деп қоймады ғой рэп еткенде мына жерге көріп берейін сіздер шақ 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 шағып жүрген ғой шақ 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 юнгі
Сәуірі, кенде үлкіндіз, өтті ватты дұл, менің яшылығым, келің сәуірі, шүрі Адыл Қари, бүгінгі мәрекеде сіздердің алдыңларда халық нақшысы шықмайды. Мен өзім бір алахилік қыған жақсы көремін. Мәселенге сіздер ойлап отқансыздар, бүгін коммуналдың ладысы бір 55 толыпты, 60 толыпты деп. Дадам 59 жыл көрді. Дадам өзі 59 жылдың. Ашында бір алахилік қылай деп, Адыл Қари анашым нақшысы білен мамамыздың өрмеді кезілған анашын нақсы білен ашақ шығы. Мәрхәмәт! Анашым
Aleyküm hürmetlik tamaşkırlar. Bugünkü bizden oğlanımız Kamlar Tursunuz'un konserini kolla kuvvetlere gidin ağa. Köptü köp rahmet ve kegen kadim ağa Nur Yaksin. Asım aka, assalamu aleyküm. Bugün kutluğun gününüz mübarek olsun. Ağırman dininizin selametlik. Ruhsat bulsa, Kamlar'ın atanısını Muşu kadim ağa da Bir sözüm vardı. Rahmet sizge, Muştak oğulunu terbiyeler. Senet yolu sağınınızda oğul olan. Üzemden namımdın sizge bir soğan vardı idi. Kasımka, şunu tapşırışa ruhsat kısama. Merhamet. Gül Edemge. Rahmet. Ben her kaçanda muşu yerket kikagende meşanın halıqı alaytan bir nakşsazga, halıq nakşsazga kuşlar halıq. Şu sebepten paydalanıp kamunlarının yardımı bilen bugünkü konserde Turban halıq nakşlardan zamanı layık muzikadan yiyip gelin. Şu nakşatı izle gitme mehtim. Osmandaki Vay Çulpan'da Vay Nurun çaşmıgan yari Ben
sana gülmez çarda Çırayım sirihmedi Oyunu benim kül günüm Ne bak burayı sügünüm Ne bak burayı sügünüm Ben dıkına yok ya Uzak ömür.
біздің бала намдын подарка. Рахмет. Рахмет сізге. Hazırlı kulak silinler, bizde kalıp çaranlık çavak çiğnler. Kalay mutan sözlerini disen sefmede, rencimesin esinçe vehri yılınlar. Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun ey mübarek olsun. Şiir yazıp kalmınlar, tohtamas boldi. Resimleri WhatsApp'ta renk renk boldi. Tap almaysın gündüzü, okun almaydı. Keçileri uklamaz şefren boli. Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun ey mübarek olsun. Tırışçılık kürseti baharda küzde, İceliyet onanga çay bilen tuzde. Otuz oğul baş koşup üçtük yıllıkta, YouTube'da cürümüz biz mi yıldızda? Mübarek olsun, mübarek olsun. Sizde idarım var, sizde karab nashçı bulduk amanlar. Elik topuz yaşınız mübarek olsun. Her günü muşunda olsun ne bahar. Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun ey mübarek olsun. Ah onlara nashçı öz yazıdu. Hazır cevap bulgaşka sizin tapıdu. Kırmaydı ya öyüge koydu gündü dep. Bunun derdini Rüşen Gül, ben götür kızdu. Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun ey mübarek olsun. Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun ey mübarek olsun. Hazırlara samimi tebrik yollayımız, hemden bulup şatlıkka birge toylayımız. 30 oğul cemleşip her kanda kışta kan bunlarla yürek bu daim kollayımız. Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun ey mübarek olsun. Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun ey mübarek olsun. 30 oğul kampanya. Tıl tek misin, köz tek misin? Her daim aman olaylı. Durama kaytaylı. Boldum
sizge Dəsləb sizni görgəndə Şeyda boldum mən sizge Dəsləb sizni görgəndə Yandı sevgi muhabbet Livinizdən sevgəndə Yandı sevgi muhabbet Livinizdən sevgəndə Ey güzel kız erik kız Sevdim sizni bilsiniz Ey güzel kız erik kız Sevdim sizni bilsiniz Mala acep yakudu Sizning tatlı külkiniz Mala acep yakudu Sizning tatlı külkiniz
Расул Заитов сенен кызган алкышыңга. Все, что я пишу, не ради пиара. Когда же поймете, стихи Коммунара, не пишу я стихи ради забавы. Хочу, чтобы вы всегда были рады. Хочу, чтобы все родными дорожили. Родители всегда уважали, любили. Хочу, чтобы каждый знал на свете, за все, что мы делаем, будем в ответе. Деньги, машины и драгоценные камни никогда не пойдут в могилу за нами. Все, что у нас было, останется прахом. За все мы ответим перед Аллахом. Самое святое в этом мире Отец. Ведь его первым создал Творец. Да, он был первым, его звали Адам. А потом Всевышний создал наших мам. Никогда не обижайте вы свою мать. Ведь мы ночами не давали им спать. Они не спали, нас грудью кормили. Неужели мы эти дни позабыли? Родной человек в этом мире, брат, когда ты счастлив, он тоже будет рад. У меня не было родных братьев, зато и сестры, я ими счастлив. Слово «под каблук» сегодня в моде. У всех есть пары в мире, в природе. Не чужая нам в этом мире жена. Ради мужа свой дом оставила она. Женщины, вы тоже свое место знаете. Слушайтесь мужа, его родители уважайте. Ведь кто-то уже, кто-то будущая мама. Ведь Ева тоже слушалась Адама. Этими словами я хочу вам сказать. Давайте друг друга понимать, уважать. Чтобы добрыми были наши потомки, для вас Коммунар написал эти строки. Пустой ресторан, гости все разошлись. Только все не спешу я домой. Узы любви нашей оборвались, образ жизни стал сразу ночной. Что имеем, не храним, потерявший плачем, за весельем слезы свои прячем. Любимые цветы твои в моих руках остались. Большой, вроде та же постель, в ней один не могу я уснуть. Этот дом без тебя для меня как отель. Как же время мне вспять повернуть? Что имеем, не храним, потерявший плачет. За весельем слезы свои прячем. Любимые цветы твои в моих руках остались, и мечты развеяны как прах. Я пустил мой дом, и вазы все пусты, в них больше не стоят любимые цветы. Потерявший плачет.
своем веселье слезы свои прячем. Любимые цветы твои в моих руках остались. Гүлсәнәм Машуровасының қызғын алқышыңа. Рахмет. Алейкум ассалам. Гүлсәнәмге бір сұлым батты ашына қойған болсам, Гүлсәнәм, мұшу нақша дүния қанақ кәбе. Әні бір қытым, ассалам алейкум. Үрметлік, қымметлік қалқым. Бүгінгі біріншіден Коммунар Акамнан ұхам болғын алмақ яғы концертіме бәрек болсын. Бұл нақша, әсілі Коммунар Акамшкіміз Бронтон маңға наш істемәдіп егенді. Бірақ о менің есімден шығып кеткенді. Ұзамға алғандек, әмде, мен бір күні құлағатқа вақты сәйлік түрінді бәшті, маңаш тексінен деп. Немешкі түрінділен бәшті маңға алғанды? Әгер де алған бұзамға, ағам радиода интервьюге вақытта,
Akamın ilhami saat 4'te 5'te geldik. Ben okuladığa vaxta karşısam, bana ben Uyghur kızı, benim ismim Gülsanem de, endi tuttu. Şok! Sen kızın alışın var. Gülsanem maşhur var. Gülsanem yanbır sol, kelecekte muşu Kamunlar Tursunov'un sözü bilen yazılan maşhur çıkarsınız. Bugünkü günde bana bir dağla Uyghur kız ben anlık nakşamda gelip gelmeyi. Yeniden bana birinci kıtın bugün sizler için tavdan kılma. Olur mu yani bizden çıraylıq Uyghur jigitle her kaçan Uyghur kızları nakşa etse bugünkü günde meşerke otağan bizden çıraylıq Uyghur oğlanlarına ben özlerine nakşamda tavdan kılmak için kabul edersin. Gülsene Maşurova. Merhaba, sorma. Kuşlar ne?
Рахмат. Құрметтік әзіз тамашығыла, бүгінгі концерт сілегі екі ватанды құшке екен уақанда. Тоқтығына, тоқтығына, братан. Берме азыр, 500 тенген берме. Берме аз деймі, тоқтайтығына. Мен толмамса, брат, бір тойт 500 тен көрме болды бұл. Берекме аз 500 тенген, ақыран шақама мен. Просто бір шықын тақсан айтып бекпеген, ақша мейвалай мың тен. Берме, құты, братан. Тұға, берме дедім, тұрасан. Берме дедім, берме мен. Тоқтайтығына, қайтайтығына. Қайтайтығына. Қызыл көпті бір қыз көрмеді ғой, қызыл көпті шықты қайтайтығына. Қызыл көптер ішіп өз көмінді ма? Таксалар жүріп келген ақшын үйу алайды алып, не? Ота май үстігі шықып барай жүрмен, үстігі шықып мәйт көрімей. Мүйім бұй ол, әліп қатып. Немелер шығып бұй ол. Мүйім. Сау, қайыр. Тұр. Мән ақшан іздауатмен. Мәнің ақтысын? Ишкі қызын таксаға түп кеген мұнтайынге ашқан іздауатмен, ұн болды? Ой, астығы түшіпіз дімәнсе мейді концерт болатыды. Ой, шүйкелі кімнің концерті болатыды? Ой, бияда Камунар Тұрсыновның концерті болатыды. Кәдімдіп Камунар Тұрсынов ма? Кәдімдіп тойғы мемлерден шықшыға ағайрам ба? Құшай, құшақтың мен қарықтың көңілі чықамай мәмі кәрі мәм? Ә? Чықамай мәмі кәрі мәм? Чықамай мәмі кәрі мәм? Я, шуақтың менің чығайым афишшығы дұрыс кәмен кәрі мәм? Ашық сәтмам әмі мәм? Ой, не білмейді? Ашық сәтмам әмі мәм? Шақырына мәм, шақырына мәм оның ашық үшінің қойы. Шақырай мәм? Мен бұл Камунар Тұрсынович ұшаш бұр ұйғырчы, қазақшы, орысшын ашылан етмеймі мен? Мен өзім бұдым конкретінің ашылан етмеймі, ингискін ашылан етмеймі. कहीं तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो जिंदे के ते जिंदे काते जिंदे कोते जिंदे काते सासा होके Камыл, үйчәкін адаш! Камыл, үйчәкін! Амко хамисе чурало Эй, тоқта! Дылми кахи тум чупало Болды, Нұршату, тоқта о! Құқатсен! Құқатсен! Ассаламу алейкум! Алейкум ассаламу! Қанады шақаламашы ма? Құқы жүште! Шүпір, адамы, юбилей қатады! Қала юбилей қатсадыш! Концерт беру, там мы екі концерт. Өзім екі.
Мен. Өзің екі концерттің бір атсы. Адаш, молодец, шымайгар болады. Мен ойлыған адаш, сенің машқа бір күн концерттері бұл. Красавчик, адаш. Красавчик, красавчик. Амго хамисе чурало. Тоқта, мен кіш кетмаң, тоқта. Отсы. Адаш, Адаш, молодец, концерт беректе, мұбарек болсын, чыжүргімді тәбіркілеймі, молодец. Яқшылан қол қапсы, Адаш. Бірақ, сенің бір ярым маң яқымайды. Қайырым яқымайды? Бір ярым яқымайды. Қайырым яқымайды? Үздің ділдей, Адаш. Бұзық қосы? Әй! Бұзық дүйінің немсе дұшан? Бұзық сен. Қайырым бұзық кем? Әй, Адаш, машин айтсам сен, машин бұзитсе. Орасы. Телефон көчірсам, телефон бұзитсе. Орасы. Үйғырның мақал тәмсілерді, нақшыларын бұзу әттім. Оны бұзмыдым мәне. Мән оныз бұзмыдым. Мән заманыви яшылар шүшәнсіндәм абработы қылдым мән. Абработ кәмәс. Сән өлкей, үйғырның нақшыны бұздың қол, нақшыны итімдей тұп. Өлкей, англиски нақшыны шүті қол кей. Қанапты итмірін, It's a keeping frozen lonely since the days that you were gone. Why did you leave me so late? Мәне, мұш ұйғырдың нақшысы. Йо, қақым. Қанша, асқары тамашы, әмісі бұдың мұнашы. Әсі бұл ұйғырдың мұнашысы. Саламы, сенің фидурың аламы. Сені істеп жүрді, ярым әмәттіген нақшы ұмыш. Сән азыр апырып англиски нақшы бұзды қо? Адаш, мұшы. Причем тұт саламет, ярмамет, соледат деген нақшы, соледат. Сән бұздың, Адаш. Тен мақал тәмсілен сәп бұзмайса шуақтыда, сән заманыви. Заманыви, мұны яшылығымызға кішкенен түшенсін өз нәсінің кім келгенде, аты болсын кім келгенде түшенсін. Шуақтыда сән заманыви деп абработтық. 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 Адаш, вақытыда мен саңы бір шүкет ұйғырдың мақалында бақай, сән мұшы заманы вейкір, мұшы қәліпті яқы дәк бір үзгәп бақын. Тенің нұрсап башла, сан қара шалақшасын яшла, сан ғашы болсын кәлім башла, барам отыр ташла. Тоқты қырек? Қоқмады? Қоқмады мен? Тоқты дәй, тоқты. Мен башлаймын. Баштан отырым айымайынларын таштайды. Тұнша, мақал. Сенің де сақал. Сан керекіне тоқал. Болды! Бақтың болды! Адаш, қапек шық топан бәш. Қара, бір мақал кәттес саңа. Сазандыны балам деме, топақлы қалам деме. Ондақ мақал ек, нұшат яған деме. Мақшы бұл? Мақшы е? Мақшы. Мәсен сынапақа надыш? Сынапақа, сынапақа. Құрса әнді мақал, қошты мақал кәтті. Ішілік әннің үзі еуроқ, ішілімі әннің үзі чоруқ. Ондақ мақал не еуқ? Сәт ойлар жүрсен ол? Ішік әннің үзі еуроқ. Ішчі бағана көрсен ол? Үзі еуроқ. Үзі еуроқ, молодец, молодец. Шамал чықылса, дәрәк ұлғышмайды ол. Харак шықсан, ұлғы ұлғышмайды. Молодец, молодец, әлемет, әлемет. Әлемет дейін сән, яман. Бірақ, ұлғы ұлғышмайды деп кетсен ғо. Әрді әр қылдыған ұлғытын, яр қылдыған ұлғытын. Кәрінші бағу, әм әр қылдыған ұлғытын. Әм әр қылдыған ұлғытын. Сейчас шкиты до лома дыга бояда. Кызым Сағитай, келдім сәтің ша. Группы язма, короче, амандың ша. Адаш, группы десем, өкі сен группы жерай кәлі қадаш. Қой, әмін. Өмін. Той қазылы қоса ол. Бірді болсы шерейіз. Той қазылы қо, короче, адаш. Язи ей бірәм сәмі шу? Асы шерей азған башқа оқытың жоқ мәсі? Язи бәбеймі, ұлхам кеген язмі. Илхам кеген? Расул деген ұқысыда ұлхам деген аш келді. Асы келем кірім? Адаш, раске, мені қошынам Илхам деген бұл балады ғо? Өті маңым Илхам кеп, ашы қошынам дүйін кіріп бара. Маңым Илхам кеген, мән бір шерей зәкім қадыш. Сән? Мән шерей зәкім? Аңлап бақайшы. Қара, мән аш ерам сағда бақай, қата ялыр болса, ялыр болса жүндеген адыш. Давай, давай. Дұрс ялыр болса, тамаш Таш көрмеді. Туақыны көтерсен,
aş görüldü. Vo! Çaşlı ilvetsen baş görüldü. Küz kamınar ile noşat yaş görüldü. Şiirin alemet. Alemet ki. Man yaktı. Tüm korkata kalan emin dursun. İşte bak mı? Adış, muşu şiir yazmak umayken o. Umayamazsın. Kara, birinci kurulan, üçüncü kurulan ayı boğuşsa, ikinci kurulan, dördüncü kurulan ayı boğuş sevdi o. Ya onu işitki, mena ki, mena. Oy, menası boğuş. Mena. Şiir diken de bir mena boğuş gerek o. E, adış, umut ki, lan bir, ona bir heves konu al dedikten adış, kara. Kala. Şiir yazmıyor mu, emin çok? Bırak, dördüncü kurulan, üçüncü kurulan yazmıyor mu? Üçüncü kurulan, birinci kurulan, ilham gelmeyi mi? Kanda bu şiirin beşin çıkama ayıgın çıkana bize çok bilmeyin miydik ayıgın zıkır gödürün. Kanda bu kötü değil mi? Kanda bak ki. Kanda bak ki. Azdıra bak ki. Sen şiirinin birinci kuru, şikinci kuru değil de ben üçüncü kuru ile dördüncü kuru mu daha çıkayım mı? Toda. Toda ek. Yaz yakan tut amaç bunlar çıkıyor. Toda. Yaz yakışılır, yaz yakışı. Yazın ki küz bola. 99'u eğer bir nokursan yüz bola. Hey, bu manası yok bu. Tabiyekesli şiir emez. Tabiyekesli şiir emez. Şiir diken bunak boş gidelim. Ömür yol, yollani açılap ketti. Hamanlı birim tütmüş kap konak açılap ketti. Hey! Üstad bu. Hey, adaş et. Açılap ne? Açılap kim olur ki? Hey, manası şu, manası. Manası koyulur ki. Beni kolgan halkım gekiler başlı ekkinin. Çan çan lağa bağanda yansın çünkü yine horaz tekkinim. Ya yan buzluk o. Oldu ben aşağı gideyim. Müzikini çiğninle. Ezen tavar kerek olsa hepsi besin ilinle. Голове столько мыслей, кому их рассказать. Да и здесь один, лучше их записать. Нужно продолжать двигаться, а не бежать. От себя не убежишь, 30 это надо знать. Ты можешь поменять страну и континент. Ты можешь сорвать куш и упустить момент жить. Будто бы границ нет. Уходя после себя оставить след. Меня уносит с собой ветер перемен. Мимо крыш домов и вилливайских стен. Я парю над Жаркентом, как Супермен. Покидая его душный плен. Еще один раз, здесь только я и ты. Последний звонок, и горят мосты. Из-под ног ушла земля, я давно отпустил. Но, Жаркент, я люблю тебя. Пришел момент в жизни поменять и новые вершины покорять. И теперь твой куплет пришел муршам. И я уеду жить в Лондон. И я уеду жить в Лондон. И я уеду туда, где большая вода. Может быть навсегда. Я уеду жить в Лондон. Мне жарко будет сниться. Ну проблема одна. Направлена и том, и жарки это никогда не идут поезда. И я уеду жить в Лондон. Болды өзәне тут, сен Лондонга кетмә. Китимен диген нақшыланы әтмә. Еркетте жүргенә, уйғурның тойыда. Бәзмелләне құрып, өсәкнің бойыда. Лондонда сені еш кім күтмейді. Еркетте намымыз еш қачан жүтмейді. Хәлліқ. Qobul qıllar, xəlif oqlaları biz, Nurşad həm kamunar. Aman bolsun əlcud, aman bolsun xəliq. Xəliq muhib olsa, içirdə biz bilik. Bomaymız biz yıldız, bomaymız çulpan. Kire gəlməz unvan, biz adi bir oğlan. Ata boğumuz əzi qalğan. Güzəl ərkətən, güzəl makan. Işqında köyüb ödümən, güzəl ərkət. Mən seni söyümən. Sen degen söyümlü oğlan, şuna sen yaxşılap oylan. Güzel yerken de sen tuğulgan. Ne işe de gitmeymen, ne yerge de kalmen. Günde jürge toyda, ne dündem damada. Kalmaymen dalada. Ne işe de gitmeymen, mağa yerge girek. Yerge de birge. Kopanım ben de bu jürek. Ne yerken de kalmam. Mama
керек емес маңа Лондон. Маңа керек гүзел еркет. Микрофон қолымда, яқшылық ойыңда, қызметте тойыңда. Керек емес маңа Лондон. Көчіда үш күн қондым. Ичылып күнде мен, биғышлап күлкемен, еркетте жүрімен. Мәй шақа кетмеймен. Бұршат Қоджасов, Коммунар Тұрсынов. Әй, чүрәйлі қыз маңа бір қаран, сіз не іздеп таптым ғомен аран. Жанов. Мен бұл жігіттің кешігі әлейтен шықсам болмайды. Себебі бүгінгі концертке тән ярым нақшыланың музыкасын жазған композитор Арман Алимжанов. Саңа көптен көп рахмет, іштіріңді құттықтаймын. Арман Мұшында халқымыздың қызметі де бөле беген. Ұйғыр халқының нақшыларына заманауи қылып, Хәліп үшін ішілеу аптан оғылымызға бір чалақ жеп көлі. Арман Алимжанов. Қамылар, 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 қайрындар. Мен бір есім шықал дейді жөн. Сәң өзім ең олық яқшы көрсі. Ала кенілік яқшы көрсі. Бір мұшық қалық біле. Ең бір қайтын бір салмыш әткіне. Ассаламу алейкум, достлар. Мен бірінші өзім тоныстырайын. Мен самый необычный тамада. Мен башқа тамадаларға ұқсамайтын тамада. Немесе айтсаңдар, мен микрофон білемін сөйлеймін? Микрофонсыз сөйлеймін.
Башқа қандақ білмеймін, теш отырғына демеймін, алдырын кейін емеймін, өзен бапше күлмеймін, чавақ бапше сормаймын, еш кімді дормаймын, бірідін оғылмаймын, отырғы шықып қоғылмаймын, әмісі білі тән болмай, қамынар деген тамма-тамма-да. Мен бұл. Әне соған бетше тамма-да, тамма-тамма-да. Әне соған бетше. Қамынар қерімдаш, біз Алматы жүген реасетшілі сенандың қамаймыз. Біз мі микрофон біле сөзлелейміз, микрофонсыз мі сөзлелейміз? Надо будет. Ассаламу алейкум, хурматлик, азиз қарындаш ладап. Үнімізні инчи қалаймыз, вәшінда қылап. Ассаламу алейкум, хурматлик, азиз қарындаш ладап. Үнімізні қопа қалаймыз. Тамашы болуа чавақчамысы тоқтымай сөзлелейміз. Камунар қарындаш. Әмде, камунар халқымыз бөлді, сен құш қойсаң. Ләтипләні көп білісі, тойланы қыздырса, башты бір Ләтипі иппенген болса, мұш сәқтен тұрып қапыр. Сілу бұл? Бүгін әнді дадамның юбилей болады ғой. Дадам бүгін әнік 9 жасқа толды тұрды. Ашу дадамның бір қызық вақиясын дәбірей. Дадам милиция ішіліп, чықып, пенсияға чықып, балам пенсияға чықты ғой. Әнгі пенсиясы етмейді ғой. Бір мал еппек қой әлі дейді ғой. Мағыл едіқ, ол қойды еліп, төбенгі мал жүгі үйлі апаратты ғой. Бір жылдыке балық қой, қадам шықсыз. Он қой мұштықты. Дадам терекіп деп қанда, біздің қойлар көпеймемді, біздің қойлар көпеймемді, бұл немен шей, он қой мұштықты қой деп, деп, алтын дендерін білмей, қапыма ағасын жекі, милисінің қойлар келдіңді бұл қалдың деймі, бір қошқа елдің кемінді. Ялқы жадыра құны көбір чағашып көлер Әне, үрмәтлік тамашы болды, мен сілігі бір хикай сөйтәп әмекшім. О, хикайы, ол үш ешіні атылын айырды. Хайатның ашыншылік бір сыныққа бәрін аштық әген бір бақыр болды. Ол үш ешіні атылын айырдысымын, бірақ хайаты өзінің yолыны тепіп, Құтығы тұрып, халық ішінде бір чоң бір хөрметке ие болып, мұшы күнгіше чоң хөрметке отырған бір инсан. 60 жаста тән сақтығының жоқтығы, 50 жаста күтімінің жоқтығы. 50 жаста күтімінің жоқтығы, 40 жаста айланының жоқтығы. 40 жаста айланының жоқтығы, 30 жаста жағдайының жоқтығы. 30 жаста жағдайының жоқтығы, 20 yaşta miyemin yoklayı. 20 yaşta miyisi işinde. 30 yaşta canlıydı yasalı. 40 yaşta bir ailenin atısı olup, bir büyünün tümrüğü olup, 50 yaşta kütülüp, 60'ı takap, jigitte o takar, o benim dağım. Kadırdanım, tümrüğüm sen canlatan, Armallah'a, Көрігім сән жалады. Сән бар үшін, мән шат күліп яшаймен, Илхамым сән, жүрігім сән жалады. Мақтынышым, пәқірім менің жалады. Жақанды ке, тәқтім менің жалады. Айымасын, бәрген маңа барыны, Мұн жалған, бәқтім менің жалады. Қиырындаш мен әмесіген
сенсіз жинем дада. Siz men üçün ən isil adam.
Камунар Турсуновны ва шунақ барча санаткарларны қолып қандар деген мухлисларның алдында тасын қылмыз бешімізне егер. Кенке көрішкішем сақ саламет аман бұл айлы. Хамалаға көптен көп рахмет әрсіз қолып.